Muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. N sa ben faze es live li sobre jogo ki Cabo Verde perde de handball kontra Argélia na meias de finais. Gente, nhos entra, é nha opinião, porque ami era um jogador de basquetebol, ami era um jogador de handball, e ami era um desportista, e ami era de seleção de Cabo Verde de júnior de basquetebol. Nton, N kria ku desporto na mon. Tudu kabuverdianu, ma mi N kria ku desporto, ma ta djuga na seleson di Kabu Verdi, na júnior e tanbe na inisiadus. Kuzê ki N kre ben papia ku nhos? Kel-li ta bai pa tudu direson di futebol e tanbe di andebol prinsipalmenti, ma N sa papia go pa futebol. Purki ami N odja eru di nos sileson. Kenti nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha, i tudu mundu konpartilha, favor, tudu mundu konpartilha es live, purki N sa ta ben papia di u ki ami N dinota. Ma txeu algen odja djogu andebol, e ka ta, algen ka ta persebe nada di djogu di andebol. Es sa ta odja djogu di andebol pamodi é seleson di Kabu Verdi. Nen e ka ta sabe Regras di handball. Ma kiston li N ka sa ben entra na regra, N sa ta ben entra na spiritu di timi di Kabu Verdi. I es avizu li ta bai pa sileson di futebol. Nhos faze kon ki djugadoris di di handball i tanbe djugadoris di futebol obi es vídiu pa txiga na es. Purki é un análisi di un disportista ki sta li. U ki N kre ben papia ku nhos, dja nhos konpartilha nhos tudu, tudu mundu konpartilha, pamodi si so ta konpartilha manenti pa pode ten un más inpaktu, pa ser un izénplu pa seleson di futebol. N ta gostaba pa bobista i djugadoris di futebol di seleson di Kabu Verdi pa odjaba es live i kenha ki ten xansi di konpartilha pa txiga tanbe na Fiderason Kabuverdiana pa faze kel ki es live txiga na seleson di futebol ki sta purki N tene avizu mutu inpurtanti pa N fala ku nhos. Purki un timi e ka ta juga so bola na pe, e ten ki sta mentalmenti priparadu. Djentis, nhos konpartilha, N ta ben mostra nhos na nha analisi, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda ku kuzê ki N sta fla nhos. Dja N ka konpartilha. Djentis, nhos konpartilha, konpartilha tudu mundu. Seleson di andebol ba juga es jogu li di manera ki un es ta festeja. Axu ki kantu kes jogu ki es ganha, es pensa ki kel jogu di meias finais li ku ku Arjélia éra o mesmu ki kel otu jogu ki es jugaba primeru. Es fika txeu na alfuria, es perde fokus di jogu. Es juga dretu, mas perde kel fokus di time. Kuzê ki kontise? Ami tanbê N odja un diskontrolu en termus di objetivu di time, purki moda ki rapaz dentru di kanpu kumesa ta prisipita. Rapaz ka juga en time. I mesmu na kel troka di guarda-redes, un golu injéniu ki N fika sen intende, un golu ki ka ten pé, ki ka ten kabésa, pamodi es ka toma-l komu un, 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 un meias final a sériu. Por kauza, nunka un timi ka ta, ka ta sufri un golu na troka di, di, di guarda-redes, baliza vaziu, sen guarda-redes. Gente, N sta sertu o N sta eradu? Gente, N kre obi nhos tudu li ta kumenta, ta konpartilha, purki es izénplu li sa ta bai pa, pa prinsipalmenti bubista. N odja ki Seleson di Kabu Verdi sta na alfuria komu nunka povu di Kabu Verdi abrasa selesons di Kabu Verdi sima Tubarons Azuis sta gosi nu sta na top nu sta na kel top é sima kantu nu sta kuazi ta ba kopa ki houve un erru di ami kel txeu algen fla foi makakisa ki fazedu dentu di seleson di Kabu Verdi pamodi es poi djugador ki staba suspendedu di djuga pa djuga. Nhos sa ta odja. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, djenti? Kuzê ki N krê fla nhos? Muitu inpurtanti. Seleson di Kabu Verdi perde jogu li pur kauza inosensia di nos djugador, falta di maturidadi na kel ku un timi grandi kazu di Arjélia. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Nhos konpartilha es live li u másimu pusível. Na nha análisi ki N faze, N dinota ki seleson perde foku. Seleson fika más na alfuria di kel tubarons azuis, isu tal. Gentis, nu ten ki para. Seleson tinha ki staba fokadu na es jogu li. N ten razon ô N ka ten razon? N kre oi nhos tudu ki sta li na live ta kumenta, ta da opinion, purke nos tudu, si seleson di futebol di Kabu Verdi kumete o memu eru ki seleson di andebol kumete, akredita pamo Kabu Verdi ka ta pasa oitavas di finais. Modi ki un timi ta sufri golu na troka di di guarda-redes? Ami kela N fika sen ntende. Ami, ami kela, kela ningen ka ta ntende, ka ta persebe. Abo ku tene foku na jogu, bu ten ki ta sigi jogu fora kanpu, dentu di kanpu, bola na kanpu, arbitu, bu ten ki ta sta fokadu, bu ten ki sta, é mo bu sta na un izami, é mo bu sta djuga box. So bu distrai, bu pode un KO. Un soku panhau mal, bu ta, bu ta ba KO. Nton, kuzê ki mi N sa ta repara é ki nos seleson di Kabu Verdi deveria staba mutu más fokadu na jogu di ki na festas i alfuria. I u ki N tive ta repara tanben, seleson di Kabu Verdi, si ka kudadu, kel Inácio Carvalho ki bala, ki é xefi di ekipa di el ki leba seleson di Kabu Verdi pa frenti, N sabe ki bu sa ta oia, I know that you are outside, I know that you are outside, ok, I know that. I know that you are outside watching that, ok? This is a stupid thing you are doing, ok? I know you, I ignore you. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Nton, seleson di, di Kabu Verdi, ki é Inácio Gomes ki bai xefi di kumitiva, nhos ten ki xinta pa papia ku jugador más a sériu, pa nkara es kuza li más a sériu, ku pé na txon, pa nu ka sta na alfuria nau, pur kauza Alfuria ta tra fokus, festa ta tra fokus, bazofaria ta tra fokus, públiku tanbê ta tra fokus, pamodi algen sa ta foka más na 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 alfuria di ki mesmamenti foka na jogu. I óras ki nhos ta djuga déntu di kanpu, nhos ten ki ten un sentidu di ekipa. Seleson di di andebol oji perde, es podia ganhá kel jogu, es ten tudu kondisons di es ganhá kel jogu, mas Às vezes na prinsípiu di jogu andebol é ka futebol. Andebol bu ta da primeru zeru, sugundu eru, terseru eru, golu ta markadu un riba di otu. Pamodi andebol é si, bai ataka, marka golu, ben difende. Si bu difende bu ta torna marka más un golu, é rápidu i númeru ta aumenta rápidu. Na futebol igual é pior. Pamodi na futebol timi ta markau un golu, dos golu, tres golu, bu ka ten chance, é mau ku ka ten chance mas. Pur isu ki N ta fla seleson di Kabu Verdi, nhos toma muitu atenson na kuze ki N sa ta fla nhos li. Purke? Purke seleson di Kabu Verdi nhos ten chance di ganha kanpion di mundu, nhos ten chance di ganha kanpion di Afrika, nhos ten chance di ganha un kalker seleson di mundu. Mas kuze ki nhos debe faze é foka na kel jogu ki nhos ten ki sa ta ben di ki oitavas di finais dia 29. Ka nhos preokupa ku festa, ka nhos preokupa ku bazofaria, ka nhos preokupa ku públiku, ka nhos preokupa ku nada. Nhos preokupa ku struson di treinador i kel ekipa téknika ki sta la. Ka nhos foka na algen ki sa ta bai na avion di Kabu Verdi. Pamodi kes algen ki sta bai na avion di Kabu Verdi, es ta ba apoia nhos, ma pode ser tanbe un dis, mo ki N ta fla, distrason pa nhos si nhos ka sta preparadu. Kel-li ki N sta mensajen ki N sta ta manda pa pa Bala, ki é xefi Bala, ki é Inácio Carvalho, ki é pa ekipa di seleson di futebol sta más fokadu. Ka nhos preokupa ku avion di TSV bai, ki ken ki sta bai, ken ki ka sta bai, ki família, ku kel-li, ku kel-la, pamodi kel-la é lokura, kel-la é ka nada di otu mundu. Inportanti é na jogu. Tomara ka bai ningen, nhos ganha kanpion. Objetivu é representa Kabu Verdi. É ka, é ka kel uma rabulisu, tilivizon, anos nu ta faze txeu, txeu bazofaria ka nu ta ben perde. Nton, pamodi nu ta perde fokus. Kuzê ki N ta fla nhos? Nhos foka na kanpu, nhos foka na instruson di trenador, nhos fala ku konpanheru, ka nhos diskuti, nhos, nhos djuga sima ki nhos sta na na un jogu di boxe. Bu ka pode distrai, so distrai adversáriu pô na txon. Nton, é sin ki nhos ten ki odja tudu. Un só ekipa. Nhos ta ntende? Un só ekipa. Ka ten jogu individual. Nhos ben ta juga muitu ben, mas kel pontu ki dja nhos txiga li, as vezes é ta tra nhos txeu atenson. Purki normalmenti Kabu Verdi nunka bai lonji sima nu sa ta kre bai li. Tudu bes ki nu ta bai, nu ka ta txiga la di riba, pamodi óra ki txiga la na final, anu nu ta pensa nu ganha kanpion. Nhos ka ganha kanpion nau. Nhos odja-l sima ki nhos sta na inísiu ta juga. Nhos entra ku mesmu ditirminason di kes otu jogus. Nhos juga sériu, fokus pa ganha. Nhos difende. en ekipa, nhos ataka en ekipa. Djugador ki sta fora kanpu ten ki tene kel spiritu puzitivu pa djugador dentu kanpu. Ka ten konpitison di un djugador é midjor ki kel otu. Ka ten nada di trenador ku djugador ta ta dizintende. Ka ten. Nhos ten ki sta fokadu na kanpu. Bu bista. Djugadores di Cabo Verde precisa di un instruson spiritual. Por isso ki N sa faze es live li. Djugadores di Cabo Verde, nhos ten ki interioriza na nhos pa nhos sabe kuzê ki bo é kapaz di bu faze pa kon ki ekipa trabadja midjor. Porque nhos ten un responsabilidadi grandi. Gosi ki responsabilidadi di abo é bon djugador di bola. Gosi responsabilidadi di un ason nhos ganha kampion di Áfrika. Kel-li ki é maior sonhu ki tudu país di Áfrika ten. Nton nhos ten ki sta, nhos sta na matu, nhos sta na luta, nhos sta na un konbati, nhos sta na un, na un luta di leba Kabu Verdi más altu pusível. Tudu sta na nhos mon, tudu sta ku nhos. Nhos, nhos sta la, nhos ki sta reprezenta Kabu Verdi, nhos ki é bandera, nhos ki é prizidenti, nhos ki é enbaixador, nhos ki é tudu. Gósi Kabu Verdi sta tudu baxu di nhos, nhos ki é rostu di Kabu Verdi, nova jerason. Nton, si nhos foka na treinu, nhos obi, si nhos foka na, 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 na jogu ki sa ta ben di, di oitavas di finais, akredita ki nhos ta konsigi ultrapasa es situason. Porque seleson di futebol, nhos obi, seleson di andebol perde jogu li pamodi distrason. Ami N odja djugadoris, modi ki un trenador ta fazedu substituison, baliza vaziu, timi na ataki. Ami kel, ami kel, ami N ka sabe kel kuza, nem modi ki konta, ami N ka sabe nem si é troka di djugador. Ami kel kuza é tristi, pamodi minis pensa es sta na brinkadera. Bo sa ta djuga ku timi ki ten 7 kanpion di Afrika, visi kanpion di andebol, ago bu ta ba brinka kes. Abo ki dia bu ta brinka ku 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 un timi ki é putensia? Abo ka pode brinka, é pur isu ki N sta ta fla tanbe. Seleson di Kabu Verdi sta ta ba juga, ka? I nhos spera di jenti. Seleson di futebol sta ta ba juga ku un timi ki nu sta ta entra kanpu komu se ta faz ta Cabo Verde midjor ki Mauritânia ka ku Mauritânia não nu nunka meste sabe se kre ku timi ki ka bali ano nu ten ki juga pa nu ganha ano nunka meste sabe di poi jugadores di di Cabo Verde nhos poi kili na nhos kabesa nhos ten es moda ki es é Manchester es é Brasil ka nhos ben djobe pa baxu ma seleson di Cabo Verde Djuga ku Brazil bai mo ki Brazil pasa ku nos seleson pamodi es pensa ma nos nu ka bali du xinta nu da ku po nton kuze ki ta kontese si nos nu ka foka na jogu si nu ka interioriza jogu pa nu podi da pasu di oitavas di finais pa kuarta di finais anu nu ten ki foka na kuarta di finais oitava di finais nu skese Foku é na oit kuartas di finais. É la ki sta foku. Nton nhos ten ki ka meste sabe si timi bali ô timi ka bali, kel timi nhos ten ki djuga kel pa nhos rispeta adversáriu. Pur kauza na futebol é más difísil inda di ki na andebol. Purki na futebol si timi marka-u dôs golu é difísil. É very difísil. Nhos sabe kel, é mutu difísil. Pur isu ki N ta fla seleson di Kabu Verdi, bala i tudu ekipas di ekipa téknika, nhos é responsável di spiritu di timi. Djugadores óra ki entra kanpu, djugadores óra ki entra kanpu, es es ta perde as ves. Porque es es sta na euforia di vitória ki es tene. Nhos ki é ekipa téknika, nhos ten ki xinta bala, nhos ten ki bala, bu era bon djugador, nhos ten ki xinta, bu ten ki xinta ku djugador un pa un pa bu papia ku es. Bu ten ki ten vizon di ágia pa bu intende, é ka bobista ki ten feito tudu trabadju. Bobista sa ta faze kel ki el é pode faze, ki é trabadja ekipa pa treina isu tal. Ma kel ekipa téknika, masajista, nhos tudu, nhos ten ki ta xinta pa fala ku djugador pa interioriza kel spiritu kabuverdianu. É kel-la, é la ki sta vitória di Kabu Verdi. Vitória di Kabu Verdi sta na spiritu di kes djugador. É ka sta na otu mundu nau. Pur isu ki N ta fla, ya, i Rivelino Delgado, pa ser un grandi lutador bu ka ten ki ganha tudu konbati. Bo bu ten ki perde pa kuriji erus, boa prestason, mural nu junta. Nau, ó Rivelino, ka sta faladu di andebol. Andebol dja perde, kel é muitu bon, es ta ganha prósimu jogu, nu es ta es ta fika terseru lugar. N sa ta fala di futebol di oitava di finais. Oitava di finais, si Kabu Verdi perde, ta mandadu pa kasa. Nton, no nu ka kre perde. Ka bu ben. ku ka nu en pensa txeu, ka nen ser intelektual. Li N sa ta papia koiza ki é pa ben di Kabu Verdi. Nu ka sa ta ben konfronta ken ki é más intilijenti, li ka ten kel-li di Kabu Verdi perde andebol pamodi é ka tinha fokus. Pa nha análise ki N odja, falta di fokus. Djugador é bon, ma falta di fokus. I dispôs, futebol, si ka kudadu, ta bai na mesmu kaminhu. Akredita kuzê N ta fla nhos. Si djugadoris di futebol ka kudadu, kes ekipa téknika i ekipa interu ki bai kes pa ba trabadja kes pa leba-s, si si nhos ka xinta pa nhos papia ku djugador, pamodi djugadoris la ka meste téknika. Kel-li ki N krê papia ku nhos. Djugador ka meste téknika, djugador tudu é bon. Agora, kel spiritu ki nhos debe tene la, kel ekipa ki nhos debe tene la, kel pa nhos é un konbatenti ki sta na matu ta luta pa Kabu Verdi. Pur isu ki N sa ta fla nhos, nhos foka na jogu, ka inporta si kre si é pa da 20, nhos da 20 di un bes. Nton tudu jogu, sin Rivelino Delgado, tudu jogu é un jogu. Gosi di pirdi ba kaza. Gosi ka ten pirdi ba torna djuga otu jogu. Tudu jogu é un jogu, nton nu foka. Pur isu ki N ta pidi, bu bista. Abo bu sta trena timi, ma tudu kes ekipa ki sta la, tudu algen ki sta volta des ekipa, nhos ten ki xinta pa papia ku jugador. Nhos ten ki toma koiza sériu, é profisional. Ainda ki Kabu Verdi ka ten txeu dinheru, ma Kabu Verdi produzi nhos. Ka nu en odja Angola dadu dinheru pa ben distrai, ka kela nau. Nhos ganha kanpion, dispos di kanpion nhos ta ben undi nhos ta bai. I N sa ta odja koiza grandi. Si nhos ganha oitavas di finais, kuarta di finais ta ten mas kabuverdianu la pa suporta. Kuartas di finais nu ta tene mas suporti, nu ta tene mas spiritu di vensidor. Nton kuzê ki N ta fla kada un di nhos, gentis? Kada un di nhos, nhos konpartilha es live li o máximo possível. N ta deseja nhos tudo muito boa noite, muito boa tarde. Thank you, thank you, Deus ku nós. Thank you, thank you. Ok?